sa'yo sa buntag, sulod sa merkado. Mga painit, nagpangalis mo. Mga tindirang maayong mukha rin nyo. Nagpadani sa mga ulitaw. Uy, putumaya, di ko kinukukukiplit kayo. Mahimong tilawan ninyo lang yan. Napilit tayo. Labi na ko parisan sa sikwati mas piso. Mahimong katambukan ninyo. Simnang bidawra, wapang at tinira. Yung tangan, di mo luyok tinika. Tungod kay gwapo, wani ang panira. Kay basinrag, maiyang mabana. Kong-kong yangaw, bukat ilawong di lalim di ay. Ikinabuhi nga bulanon. Adlaw gabi malipayon. Dinig ang bagsak wahaw, ludarot sa'yo tang tagunon. Sayutang balikan mo ang akong gikagulan. Kay nagsumbong sa ginikanan, ipalayas ako sa akong ugangan. Sa puti, Malabon, Las Piñas, Parañaque. From the north, Batanes, Alpari, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abrang, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna, Alae. Now let's go to the southern Luzon, Camarines, Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, and we have the three islands mall, Mindoro, Marinduque, Romblon, bring down to Visayan, Yorkon, Tibo, Sugar, Coconut, and corn. Cebu, Mactan, Mandawi, Bohol, Samariti, Iloilo, Kapit, Aklan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, Siquijor, Dumaguete. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao, Bukid, Zamboanga, Misamis, Mambahaw, Buwan ako sa Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and the three provinces of Davao.